ngeveki lokugqibela eSoweto eGauteng namhlanje umsebenzi wenkampani Cartrack ugcina Dladla noswelekele emsebenzini kwiveki ephelileyo. And nearly 5 years later, 4.5 years later, all of us, and I hope that you feel it, because I feel it, we can all feel proud of the city that we are building. Sodolophu wesixeko saseKapa uJardine Hill-Lewis uza kuziqansela kwakhona isikhundla sokuba ngusodolophu wesi sixeko. Sinibulise emakhaya ukanandambe Ndodwa Ndaba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla. Usapho nezihlobo zithe ndlelantle kugcina Dladla eSoweto eGauteng namhlanje ukusweleka kwalo wasetyhini nobeneminyaka engama-29 ubudala nobengumsebenzi wenkampani iCartrack kudale isanqwe kuluntu olumemelela ukuba le nkampani ithabathe uxanduva ngeempendulo ezifunwa lusapho. Luthi lugcabheke elingophiyo iduma usapho lukagcina Dladla nanjengoko ebeyintsika yalo bexhomekeke kuye. uDladla uswelekele kwigumbi lendlu yangasese emsebenzini emva kokuxela okokuba akaziva kakuhle ngempelaveki edlulileyo kodwa wanyanzelwa okokuba aphangele. Engingakusho nje kubuhlungu ukuhamba kagcina kamshana wami. Kulamaviki aphelile benyobeka umama. Sihamba nomama wakhe bakhona bonke baphelele full trust. Kudlula iviki eli-1 phakathi kakhona sesizobeka umshado ugcina. Okusho kona ukuthi indlela esihambayo konke fanele ubhekisise mawumuntu ukuthi uhamba indlela ezinjani. Because ekucaleni sasithi kuhamba abantu abadala. Manje sokuhamba nabantwana esabheka ikusasa kubo. Abamelwane bachaze lo wasetyhini njengomuntu obebathanda abantu enobubele yaye elungile. Ugcina ngimazi njengentombazane right, thanda abantu, ugcina umuntu onenhliziyo enhle kakhulu, ugcina unothando, uthanda umndeni wakhe, more especially umama wakhe nobhuti wakhe uyabathanda, bekabathanda kakhulu, ugcina bekathanda abantu bokumuntu nje wabantu. Ukubona nje ukuthi ugcina namhlanje akasekho emhlabeni kuzwisa ubuhlungu. Ogxa bakhe enkomeni bavakalisa ukukhathazeka okumandla ngokubhubha kwakhe batho besithi indima ayidlalileyo ebomini babo iya kuhlala ibalulekile yaye baza kumkhumbula ngezenzo zakhe ezintle. Kuningi engakhuluma ngaye kodwa njengoba isikhathi singekho ngikhumbula ngo-Friday ekuseni before siqala ishift wafika sama sonke sakhuluma ngezinto eziningi. Sakhuluma from 7:10 up until 7:30 sikhulumile kanti asazi ukuthi simbona okugcina. Siye sithi ke sikhohlisa sithi thina esongcwaba abazali bethu kepha kuyacaca ke ibona bayobeka thina kuqala. Sibhlungu ngogcina kangangokuba mina nje ke ngisesenenkinga noNkulunkulu ngoba angazi ukuthi uzoxolisa kanjani kumina. Ngisambuza ukuthi intando yakhe kanjena yini vele. Siyomkhumbula nathi as a team sisebenzisena kahle nogcina aswazi unxa wakhe. Kungoku nje usapho lukagcina lufuna ubulungisa ngomntwana walo umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Lusothukile uluntu lwakuTsolo esidwadweni eMpuma Kapa emva kokubhubha kwemveki enonyaka nenyanga ezimbini kule veki. Ingxelo zithi lo mntwana utshone kwindlu yangasese yesikolo. Sithetha nje abahlali kunye nosapho bafuna impendulo ngesi siganeko. Le yindlu yangasese afunyenwe kuyo edada okungentando yena. Umzali kakungentando uthi ngamatyela amaninzi umntwana wakhe ndlandlathekiswa kwesi sikolo. Kuvuka nezivubeko zoba kaloku umntana mbekhe kwathi ubethiwe kulaa creche. Ubethiwe. Phinde khona enye imini wayefike etshile kwathi utshile amanzi abeseflaskini. Ndixelwa xa ndizomthatha nge2:30 khakufowuni.
kuthiwe umntana utshile wawunokwazi nomthatha because ndisebenza ekliniki. Utitshalakazi wale mveku uthi besisikolo ngebenze ngcono ukunqanda esi siganeko. Ootishalakazi bona mabaphendule into yobana bebesenza ntoni eklasini ngelaa xesha lesi siganeko, ngoba kuyavakala into yobana ootishala aba bajongene nabantwana bebebabini eklasini behlamba izitya. Loo nto itsho ukuthi xa simamela kakuhle apha kubo i-20 minutes iphelile bengamboni umntana. Loo nto leyo ibonise noko ootishala noko inkathalo engekho ncam kubo. Ukanti uceba wasekuhlaleni uthi bafuna impendulo kwisebe lezemfundo. Ngaphambi koba ndibe yitishala apha esikolweni ndikwangumzali nam and umntana wam kwafunda apha esikolweni naye. So ndiyazblame mna for ungagadi i-environment because I'm supposed to ba ndigade i-environment yonke nokuba umsebenzi uqhubeka ngendlela na apha esikolweni. So siyazblame sisisikolo. Esi siganeko sishiye abazali kunye nabahlali benxunguphele. Beyiminceli yodwa ngaphandle kumasango eholo yoluntu eSherwood eThekwini ngethuba kufika ibhasi zizokuthutha abemi baseMalawi zibabuyisela kwilizwe labo. Amawaka-waka abemi bangaphandle noninzi lwabo ingabemi baseMalawi kudala behleli kwiholo yaseSherwood emva kokushiya amakhaya abo kwiingingqi ezahlukeneyo eThekwini ngeloyikisela ubomi babo. I'm feeling so good, but now I'm going to look my family, but now I'm happy so much. Baqinisile namhlanje ukubuyela eMalawi abemi beli yalizwe abakweli nanjengoko urhulumente esungule iphulo lokuba abemi bangaphandle abakweli abanqwenela ukuba bagoduke benze njalo kungenjalo bajongane nengalo yomthetho xa bekweli ngokungekho mthethweni. Namhlanje kuqalwe ngabantu basetyhini nabantwana ukungena ezibhasini. Impilo yawo izoba safe because yabo lapha kukho safe kakhulu because abantu bayalala ngaphandle. So there's too much children and women, you see, so it's not right. So I'm happy now because we are going. Usodolophu waseThekwini uCyril Xaba uthi amasebe achaphazelekayo afana nesebe lemicimbi yezekhaya amaqhaphethu alungiselela abo balungiselela ukugoduka. Home Affairs is anticipating to process in excess of about 1,000 today, but that is for buses that are to come either tomorrow or day after tomorrow. So if you look at the numbers, I think we're fine, and because I don't see them rushing to board the bus if they have not been processed, because that on its own will be breaching the protocols that have been established between our country as well as the Malawian authorities. Uxaba ukwathe basebenzisana nelizwe laseMalawi kule nkqubo. We have established a repatriation facilitation office to coordinate all the role players, Home Affairs, as well as the embassies concerned, so that they come and manage the situation on the ground. Abemi baseMalawi bathi bagrogriswe ngabanye abantu kwingingqi abahlala kuzo nalapho banyanzelisa ukuba babuyele eMalawi. Abacimimlilo bakwazile ukuwucima ngempumelelo umlilo oqhambuke kumzi-mveliso wempahla e-Amalgam eLanglaagte ngentsasa yanamhlanje. Lo mlilo uqoqise esakhiwo nesibukhulu buyi-2,000 square meter sekwadilika amadonga ngaphakathi kwabohloka nephahla. Ukanti akho bantu abonzakeleyo kwesi siganeko. Amagosa ajongene nokhuseleko nokucima umlilo ayaqhuba nophando ukufumana intsusa mabandla yalo mlilo. Mongameli we-MK Party umnumzana Jacob Zuma ebegaya inkxaso yonyulo oluzayo lomasipala eDelft eKapa namhlanje nalapho ebongoze abemi beli kuba basebenzise olunyulo ukubuyisela ulawulo ezandleni zabo. LokaZuma ukhwele ezehlela nakumongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ngokusilela ukuguqula impilo zabemi beli nangona exhuzule imikhala ityeli lesibini njengomongameli. Some people called president. Any one of you here can tell me what has he done for us for 2 periods? Nothing. If anything, stealing money.
And because he's said to be the president, even if he commit crimes, they look at him and his friends are happy. If we are found, no matter how small a thing, we are going to jail. A man who said he must look after all of us, the president, hides money under the, that's a problem we're faced with. Iqela le-DA libhengeze uJardine Hill-Lewis njengomgqatswa walo kwisikhundla sikasodolophu wesixeko saseKapa ngaphambi konyulo lorhulumente basemakhaya ngoNovemba. Esi sibhengezo sizana njengoko amaqela aphikisayo enyusa ikawusi kumaphulo okugaya inkxaso ngelifuna ukubhukuqa ulawulo lwe-DA eKapa neselixhuzule imikhala isithuba eside kwesi sixeko. And nearly 5 years later, 4.5 years later, all of us, and I hope that you feel it, because I feel it, we can all feel proud of the city that we are building. Of course, Cape Town is by no means perfect. There's still so much to do. But we are showing the whole country what a working city looks like for everyone. Here we lit a candle of hope. And that candle has become a flaming torch that is lighting the way across South Africa. From Joburg to Mfuleni, to Ikuruleni, to Tshwane, to Umgeni, every corner of our country, people are saying, you know what? If that can happen there in Cape Town, it can happen here too. Sinamkelo kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe usapho nezihlobo zithe ndlelantle kugcina dladla eSoweto eRhawutini namhlanje kusweleka kwalo wasetyhini nobeneminyaka engama-29 ubudala nobengumsebenzi wenkampani iCartrack kudale isankxwe kuluntu olumemelela kuba le nkampani ithabatha uxanduva ngeempendulo ezifunwa lusapho. Sele kuphele iminyaka elishumi susela oko imvumiyeli uNathi Mankayi wakhupha icwecwe lakhe lokuqala ubuyele ekhaya nelali nengoma ezonwabisa umxhelo ezifana noNomvula imibuzo kubalula nje ingoma ezimbalwa kulo elicwecwe ngoku Nathi uza kutyhutyha uMzantsi Afrika ngelibhiyozela lona elicwecwe lakhe. Nathi siyakubulisa bhuti siyakwamkela. Sizomanibulisa nami. Ingathi kuyaxoxwa uba sele kuphele iminyaka elishumi susela oko saqala ukuva ngengoma ethi Nomvula. Yintoni ngoku ekwenze uba uthathe isigqibo sokutyhutyha ilizwe loMzantsi Afrika ubhiyozela lona elicwecwe lakho lokuqala? Ndicinga uba kubalulekile sisiwam uba mama ndiye ebantwini because okoko ndithe ndafika akhange ndifumane ithuba loba mhlawumbi ndiyaxolisa kakhulu loba nangaba ndikwazi ukuthi ndiye ebantwini especially ngale album. Ndike ndazama ngale album intsha ibizwa ngoba Luseba legazi. But ibininzi ndibibambe le album ukuthi ndingakwazi sikhumbule uba bekukhona ingxaki bendinazo kulaa khampani bendiyisebenzela yabo. So ekugqibeleni ndide ndayifumana i-album yangakum kungoko ke ngoku ndisenza le tour. Babunjani Nathi ubomi bakho ngaphambi kokuba ube ngulo Nathi oyindumasi namhlanje? Ubomi wam sisiwam bebufana nje nomntu wonke. Akho nto bendingcono ngayo yabo. Ndikhumbula uba bendizisebenzela eCaltex egaraji. Uyeka kwam apho bendiye ndathengisa i-painting because bendipeyinta. Yeah. So ubomi bam ndingathi bebufana nje nomntu wonke yabo. Yeah.
Ubuyele ekhaya uthetha nangabo nodada abafulathela amakhaya abo. Intoni indima edlalwa ngodada kwintsapho zabo yaye wena ukukhula ngaphandle kodada yachaphazela njani ubomi bakho lonto? Ndicinga mna siswam ukukhula ngaphandle kodata inako kundinceda loo nto leyo because andingomntu ofunde ukuxhomekeka kakhulu yabo. So ndiye ndathi ndisemncinci ndafunda ukuzimela, ndafunda ukuzenzela izinto ndingaxhomekekanga mntwini yabo. So ndicinga ubana ngaba idlale indima enkulu kakhulu loo nto kum, indifundise ukuba yindoda yabo because nakwifemeli yam ndingutata okwaziyo ukuze like ndiyakwazi ukwenza iplani, ndiyakwazi ukuza necebo yabo. Yeah. Ngawaphi amaphondo ozawuthi watyelele kweli loMzantsi Afrika yaye abantu abakuthandayo yintoni abangayilindela kuwo? Ndizawuqala ePitori, masisuka khona siya eKapa, eBaxter, and then from apho siya eDurban, and then after iDurban izaba iJoburg, and then izabe iDurban. After iDurban izaba East London. Yeah. Nathi siyabulela kakhulu bhuti ngexesha lakho. Ndiyabulela kakhulu sisi. Nkosi. Milford FC izakudlala kwiBetway Premiership kwisizini ezayo emva kokudlala ngenqaku elinye macala neMagesi FC kumdlalo wokugqibela weplay-offs ePSL ngale njikalanga. Ezi ziphumo ke zithetha ukuba iMagesi izakudlala kwiMotsepe Foundation Championship kule sizini ezayo. Babakazibini ke kuwe Madikela noNcuthu lamazangwa ezindabeni ndibulise mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga leMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu kokubanzi masiyiphawule ke yenjenje iMozulu sithi sivule ke emzontsundu wam ngokujonga kaloku ngokuqatha ke umfanekiso wethu wokuqala ogxilayo ke kwiziganeko zemvula nomoya nje kuwo wonke uMzantsi Afrika yaphawula nawapha ekhaya uba noko phaa kumbindi futhi ukhona ukubhudla kakhulu komoya phaa koDiare Priska futhi lo maqondo abasephantsi kakhulu noxa ke kucunga kamandi ke phako Northwest ephondweni lonke futhi lase Free State kanti naphaya eMpumalanga kokubanzi ke mbukeli wam masijongeni ngamaqondo wethu okutshisa kaloku aphansi ke naphezulu sivule ke ngephondo lokuqala eliphaya lona eMpuma Kapa kwezo ndawo ke sithanda ukuzinza kakhulu ke kwintshona futhi nombindi kwelaphondo njengapha koRhafu kwakusekuseni bevuswa yinkwankca pha ngenxa yeqanda kuyabanda kakhulu napha koBurgersdorp ekuseni komani futhi ezibeleni kuseyilongqele nje yonke imini yabo uyangomso benjenje ke imbukelo wam futhi kwelaphondo lapha eFree State kwindawo ezininzi futhi ezikumantla kwelaphondo njengapha koSasolburg kwasekuseni noxa kucwengile kuyabanda kakhulu phaya ngo5 degrees napha koFrankfurt futhi yingqele ngo4 ekuseni benjenje imbukelo wam futhi ephondweni ke lapha kwintshona Kapa kwezo ndawo futhi ezikumazantsi neMpuma phako laphondo bonophila phaya eOudtshoorn kwasekuseni futhi qaba ngamafu kakhulu phaya kuyabanda ekuseni nguye ke u5 degrees iMozulu mbukeli ephondweni ke lapha eNorthern Cape kwezo ndawo futhi ezikumantla kwelaphondo njengaphaya koUppington kwasekuseni nazo zonke nje zongingqi kuyabanda ekuseni ngo3 degrees napha kumantla futhi eKoroman sisithandathu xa bevuka ngomso benjenje futhi kwelaphondo lapha eNorthwest kwezo ndawo futhi ezikwintshona namazantsi njengapha koDawung ekuseni futhi sisithandathu napha koBloemhof kwasekuseni futhi kucwengile noxa kubanda ngenxa yenkwankca amaqondo asephansi ngo5 degrees imbukelo wami iMozulu futhi kwelaphondo lapha eGauteng impela ke futhi kundlunkulu kwelaphondo njengapha koPretoria ekuseni kuyabanda Bronkhorstspruit futhi amaqondo ayafana kakhulu phaya nguye ke la 9 degrees ngokunjalo napha koCarltonville ekuseni isenguye futhi u9 bukeli masinyuke ngokubanzi siphawule phaya ephondweni ke lapha eLimpopo kwezo ndawo futhi ezikumazantsi futhi neMpuma kwelaphondo njengapha ePhalaborwa kwasekuseni kuyabanda ngeziganeko zengqele ka14 degrees napha koThoyador futhi kusabanda xa bevuka kanti baphila futhi ngolu hlobo kwelaphondo lapha eMpumalanga kwindawo ezininzi ke futhi kumantla neMpuma phako laphondo njengapha koMbombela ekuseni futhi napha eSkukuza ngo12 degrees kubande kakhulu eErmelo ekuseni xa bevuka ngomso ngo6 degrees vume ekhaya ndivale ndisoke nam iMozulu ngephawulo lokugqibela eliphake lona KwaZulu Natal kwindawo ezininzi futhi pha embindini kwelaphondo njengapha koRichards Bay kwasekuseni futhi ngamafu kakhulu kuyabanda yonke nava kwedilala yabo yangomso mna ndikuthanda kangaka xa jale miyawuli Kamnandi mawethu.